நீங்க ஃபாஸ்டா சாப்பிடுற ஹேபிட் இருக்கா உங்களுக்கு? நோ. இப்பவே அதை ஸ்டாப் பண்ணுங்க. பொறுமையா நிதானமா மென்னி சாப்பிடுங்க. நீங்க வேகமா சாப்பிடும் போது உங்களை அறியாமையே நீங்க ஓவர் ஈட்டிங் பண்ண சான்சஸ் இருக்கு. அதே மாதிரி டைஜஸ்டிவ் இஷ்யூஸும் உங்களுக்கு வரும். And also there is a risk of obese also and other related health problems. So நீங்க ஃபாஸ்டா சாப்பிடும்போது the main salivary gland enzymes will not get mixed. So the digestion will be an issue. And also நீங்க அந்த ஃபுட்டை gulp ஆகி ஸ்டமக் போனதுக்கு அப்புறம் the absorption of nutrients will be lesser. See, it takes 20 minutes for the brain to receive that your tummy is full. அப்படிங்கும் போது 20 minutes it takes time. So அப்போ 20 minutes plus தான் உங்களோட eating time இருக்கணும். So that it signals, oh, okay, your tummy is full அப்படிங்கிற ஒரு signal அப்பதான் brain cellsக்கு receive ஆகும். So eat slow, chew well. நிறைய நல்லா chew பண்ணி பொறுமையா நிதானமா all the taste buds activate ஆகும். All the taste buds. It has to get activated and then you have to consume the food. This நீங்க எப்பவுமே ஒரு ஹேபிட்டா வச்சுக்கோங்க. Thank you.